Bayangkan, botol plastik bekas jadi lampu hias yang bikin dinding rumahmu kayak diproyeksikan kembang api malam hari. Nggak perlu beli lampu mahal, cukup gunting, potong, taruh lat kecil, tambah bunga-bunga kertas. Dan boom, ini, sampah jadi karya seni yang nyala sendiri. Cahayanya lembut, bayangannya menari, dan kamu jadi pemilik pesta visual tanpa biaya. Kalau kamu suka ide keren yang nggak cuma hemat, tapi juga ngelawan sampah, jangan lupa subscribe. Karena di sini, kita nggak cuma daur ulang, kita meledakan imajinasi.